Hello students, welcome to the next class of business studies. Today we are going to discuss the last topic of the first unit, that is coordination. Now what is coordination? Coordination is the synchronization, harmonization and unification of efforts of the subordinates towards the achievement of a common goal. So coordination क्या है? Coordination is the essence of management. To coordinate जितने भी हमारे functions हैं, जितने भी हमारे levels हैं, to coordinate each and every function and to coordinate each and every level. अगर हम ये कहें कि हमारे जो 5 functions of management हैं, that is planning, organizing, staffing, directing and controlling, अगर वो एक माला के मोतियों की तरह हैं, तो उन मोतियों को एक धागे में पिरोने के लिए माला में पिरोने के लिए जिस धागे की ज़रूरत होती है, कोऑर्डिनेशन वर्क्स लाइक दैट थ्रेड. कोऑर्डिनेशन उस एक धागे की तरह है जो इन सभी फंक्शंस को एक माला में पिरो कर रखता है. अगर वो धागा टूट जाएगा तो वो सारे मोती बिखर जाएंगे. सिमिलरली कि अगर सभी फंक्शंस में सभी लेवल्स पे कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो एवरीवन विल बी रनिंग इन ऑन डायरेक्शन और उसका कोई भी दे वॉन्ट बी एबल टू अचीव दी common objectives. So coordination is not the separate function of the management, rather it is the essence of the management. Now why we say that coordination is the essence of management? Because coordination is needed in all the management functions. जितने भी हमारे functions हैं management के, सभी में हमें coordination की ज़रूरत होती है. First of all, if we start with planning, तो planning is thinking in advance. We decide in advance what we want to do in future, where we want to go, what we want to achieve in future, and our planning is based on the future estimates, and future is always uncertain. Now planning is the first and primary objective of the primary function of the management, and on the basis of planning each and every function takes place. So if there is any problem, if there is any mistake in planning, each and every function will go wrong. So first of all, we have decided what we want to do. Then on the basis of that planning, we undertake the next function, that is organizing. In order to achieve the plans, achieve the objectives which we have decided in planning, we plan our organization structure accordingly. उसी organization structure के basis के ऊपर हमारा staffing function होता है. जो हम achieve करना चाहते हैं organizing में, हम लोग उसी को achieve करने के लिए अपनी duties assign करते हैं, अपनी departmentalization करते हैं, अपने resources को accordingly उसी तरीके से allocate हम लोग करते हैं. और उसके बाद whatever the organization structure we have decided, we undertake the staffing function according to that, so that the right person is available for the right position at the right time. So अगर हमारे planning function में कोई problem होगी तो accordingly हमारा organization जो organizing function जो है वो भी गलत हो जाएगा. मतलब हमारा जो organizing structure है अगर हम वो गलत कर देते हैं तो staffing भी गलत हो जाएगी. Then comes the directing. Directing में we instruct the staff to work. We supervise them, we motivate them, we communicate with them, and we lead them to work as per the plans which we have decided in planning. So if there is any problem in planning, then everything will go wrong. And in direction, we oversee the workers who are working and then monitor their progress and then compare the actual performance with the planned performance in the controlling function and try to find out the deviations if any. And if the deviations are negative and if they are problematic, then we try to take the corrective action so that we can correct them. So if there is any problem, if there is any discoordination among any function, then the organization won't be able to achieve the objectives. क्योंकि अगर जो हमने प्लान किया है उसी के अकॉर्डिंगली हमारा ऑर्गेनाइजेशन होगा, उसी के अकॉर्डिंगली हमारा डायरेक्शन होगा, उसी के अकॉर्डिंगली हमारा कंट्रोलिंग होगा. ओनली देन जब सभी कोऑर्डिनेशन में होंगे. सपोज कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन में अगर डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं, तो सपोज वी हैव परचेजिंग डिपार्टमेंट, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, सेल्स डिपार्टमेंट, मार्केटिंग डिपार्टमेंट है, फाइनेंस है, ह्यूमन रिसोर्सेज है, एंड एवरी डिपार्टमेंट इन द ऑर्गेनाइजेशन हैज़ इट्स ऑन ऑब्जेक्टिव. सबके अपने अपने ऑब्जेक्टिव्स होते हैं. तो अगर दे विल टेक केयर ऑफ देयर ऑन ऑब्जेक्टिव्स एंड दे आर नॉट कंसिडरिंग द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, देन ऑर्गेनाइजेशन के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो डिफीट हो जाएंगे. दे वॉन्ट बी एबल टू अचीव द ऑब्जेक्टिव्स. सो सभी की जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, जितने भी लेवल्स हैं, सभी की एक्टिविटीज़ जो हैं, दे शुड बी डायरेक्टेड टुवर्ड्स वन कॉमन गोल, दैट इज the objectives of the organization.
then coordination is needed at all the levels. You all know that there are three levels in the management, that is top level, middle level and lower level. So there should be coordination among all the levels also. For example, top level has framed the policies and objectives of the organization, then middle level has to coordinate that plans, that policies to the lower level management, so that each and every activity of each and every division is directed towards that common goal. And lower level, they have to coordinate the activities of जो lower level के managers हैं, they have to coordinate the activities of the workers so that they can ensure that the work is going as per plans. So it is clear that coordination is needed in all the management functions and coordination is needed at all the levels of the management. So that's why coordination is called the essence of management.